Cúig, ceathair, trí, dó, héan, náid, díoríb seo bríon ag tafadú. An toras seo a gúsáid de microfón Realtek, so feice muid an dionan sin difriocht, agus má dhéanam bhfuil dhéanam muid a roi. Tom, sais úfástarm, tá mé bheanra a thuúile, agus feicim go bhfuilid an glas go dú an gamera agus tócha gur bé sin gur bé an camera is cúis lei sin seachas mé féin. Sin hiadúir agus an nóirghearnach a bhais cum a David Bowie orm. Sinna méid, feicim go bhfuil ráta cad é an termatá an ráta fráma aníise go dó má éiríonn leis an na bhaim sin agus táhacht. So stopim éis.